Sapaatip akunnera 18-imi nutaarsiassaatitta ilaat takuteqqilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni aalisarnermut inatsisissamut nutaamut siunnersuut eqqartorneqartillugu oqallinneq assoqalisimaarfiuvoq. Aarlerissutit amerlagaluaqisut inatsisissatut siunnersuutip allanngungaarnissaa maannamut suli ilimananngilaq. Illuatungiliuttummi tamanna aamma aarlerissutiginerpaavaat. Una siunnersuut maanna aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliami suliarineqaleruttorpoq. Sioqqullugu aalisartut akerliupput, ilisimatuut ernumapput, aalisartitseqatigiillu namminersortut pisortallu pigisaat inatsisissap kingunerisassaanut nalornipput. Politikkikkut oqallinnitsinni aamma oqallinnermut malinnaaninni partiini allani malugisinnaanngilara naaperiaanissaq imaluunniit allannguutit annertuut, tassami piniartut ajoraluartumik. Demokraatineersoq Jens Frederik Nielsen aalisarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaqatini peqatigalugit aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ataatsimiititaliami suliarileruttorpaat. Tassa maannakkut akuerisinnaanngilarput taamatut isikkoqartoq. Isumaliutissiissutertillu Inatsisartunut sapaatiuppat kingusinnerpaamik utertissavaat. Sorpiaat eqqartorneqarnersut sukumiisumik oqaatiginngikkaluarlugu Demokraatit siulittaasuata aalisarnermut inatsit sammineqartillugu illuatungiliuttutut tusaaniarneqannginnertik isertuutinngilaa. Tassa maannakkut oqallinneq qiviassagutsigu aamma siullermeerneq eqqarsaatigissagutsigu naaperiaanissaq illuatungiliuttuninngaanniit ujartugarput manngertitaartorujussuuvoq. Neriuppugut soorunami allanngortoqassasoq, kisianni maannakkuffaari tusaaneqartutut misigineq taanna ungasilaarpoq. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni aprilip aqqarngani siullermeerneqareersorlu ataatsimiititaliamut suliassanngortinneqarnikuuvoq. Taakkualu siunnersuutaasumi allassimasut qimerloorlugit paasinngisaminnik apeqquteqarnerit suliarinikuuaat. Taakkualu suliaat inatsisiliornermi oqallinnissamut tullermut piareerluinnalerput. Inatsisillu suliarineqarnerani akerliuffigineqartut Naalakkersuisunit allannguuteqartinneqarnissaat Jens Frederik Nielsenip ilimaginngilaa. Takorlooruminaatsippara uanga suli allanngortoqassasoq. Imatut politikkikkut isikkoqaraluttuinnarpoq, tassa maannakkut siunnersuutigineqartoq piviusunngortinnissaanik ujartuisoqartoq. Pilersaarutit malillugit aalisarnermut inatsisissamut nutaamut siunnersuut qamani Inatsisartut ataatsimiittarfianni sapaatip akunnerata tulliani pingasunngornermi aappassaaneerlugu oqallisigissavaat. Ataatsimiititaliamiillu naammassinngitsoortoqassappat Inatsisartut ataatsimiinnissaat ukiamut pisussamut inatsimmik suliarinninneq kinguartinneqaratarsinnaavoq. Sulialli killiffia KNR-imit paasiniarneqarnerani ataatsimiititaliami ilaasortaasuni Demokraatit kisimik oqaaseqarumapput. Ilaasortat sinneruttut, Inuit Ataqatigiinneersut, Siumumeersullu aalisarnermut ataatsimiititaliap siulittaasuannut Kristian Jeremiassenimut Inuit Ataqatigiinneersumut innersuussipput. Taassumalu suliarisartik pilersaarutit malillugu ingerlanneqartoq oqaatigaa. Naatsorsuutigivarput sapaatiuppat ulloqeqqartinnagu tunniussissasugut, kisianni massakkut annertuumik ulapaarpugut aammalu isumaliutissiissut suliarineqarnerani paasiumasat partiit saqqummiussaat qulakkeerniarsarivarput ataatsimiititaliami isumaliutissiissummi paasinartunngorlugit saqqummiunneqarnissaat. Aalisarnermut inatsimmut siunnersuut Inatsisartuni sapaatip akunnerata tulliani pingasunngornermi ullormi oqaluuserineqartussani allanngortoqanngippat aappassaaneerneqarluni oqaluuserineqassaaq. Sakkutuut umiarsuit nutaat Kalaallit Nunaanniittussat Savalimmiuniittussallu pisiarineqarnissaat pilersaarusiorneqalerpoq. Illersornissamummi isumaqatigiissutitaami taama allassimavoq. Umiarsuarnik nutaanik pisinissap pilersaaruteqarfigineqartariaqarnera sakkutuut imarsiortut pisortaata kontreadmiralip Henrik Rybergip DR-imut kingullermik ukioq manna marsimi oqaatigaa. Umiarsuitsitissitut ittut maanna ukiunik 40-nik pisoqaassuseqarput. Danskillu illersornissamut ministeriat Troels Lund Poulsen kimigiiserfigineqareerluni umiarsuit taarserneqarnissaannik Nuummut tikeraarnermini marsimi neriorsuivoq. Umiarsuitsitissitut ittut ukiorpassuit atugaareerput. Umiarsuit taakku sisamat qaqugu taarsissanerlugit misissussavarput. Tamanna illersornissaqarfimmut upernaamut nutaanik aningaasaliisussanngorutta oqaluuserissavarput. Troels Lund Poulsen tikeraarnermini KNR-imut taama oqarpoq. Folketingimi ilaasortat Atlantikup avannaaneersut oqaatsiminnik atuisillutik oqaluttoqarsinnaalerallarnavianngillat. Folketingilli ukiuata nutaap oktobarimi marlunngornermi siullermi aallartinneratut kingorna oqaluttoqartalersinnaanissaat ilimanarpoq. Folketingip siulittaasua Søren Gade KNR-imut allakkimini taama ilisimatitsivoq. Savalimmiusullu kalaallisullu Folketingimi oqaloqqusaalernermiit aatsaat ukiut affanngorsimalerpoq. Taamaammat tamatumani malittarisassat allanngussanersut oqaatigissallugu siusippallaartoq Folketingip siulittaasoqarfia isumaqarpoq. Taanna taama allappoq imaluunniit nangilluni. Tamatuma oqallisigeqqinnissaa pisariaqarnersoq Folketingip ukiua nutaaq ukiaru aallartereerpat Folketingip siulittaasoqarfiani naliliiffigineqarnissaa siunnersuutigissavara. Folketingimi ilaasortat Atlantikup avannaaneersut soorunami naliliiqataajumaarput. Rakitsinik avataarsuanut imiittunik Nunatta Kujataaniit aallartitsisoqartalersinnaanera takorloorsinnaaviuk? Periarfissap misissuiffigilluarneqarnissaa Kommune Kujallermiit akuerineqarmat danskit suliniutaat piviusunngorsinnaasoq suliniummik ingerlataqartut isumaqarput. Mit navn er Nicolas. Avataarsualiartitsisarnermi Danmarkimi suliffeqarfiup Aerospace Sportsip pisortaa Nicolas Christoffersen. Stage one landing confirmed. Nunatsinni ima angitiginngikkaluartumik avataarsualiartitsisarfittaarusuppoq. Jamen, altså, vi drømmer om, at Qaammataasianik avataarsualiartitsisalerusuppugut. Aerospace Sportsip Danmarkimi eqqartuussissuserisut suliffeqarfiutaasa ilaat Elman suleqatigalugu Kalaallit Nunaanni avataarsualiartitsisarfittaarnissamut misissuinissamik Kommune Kujallermiit akuerineqaqqammerput. Eqqartuussissuserisoq Henrik Christal tassani isumassarsisuuvoq. Når man jo kender Grønland. Kalaallit Nunaat nalunngilluaraanni qanoq angitigisoq ariutsiassaanngilaq. Aamma soorlu aatsitassanik piiaaffiusimasut eqqaaniit pinartoqartillugu ajoqusiinani raketsit motoriinik aallartitsinermi misileraaffissaqqissunik Danmarkimi taamaaliorfissaqanngilaq. I modsætning til for eksempel her i Danmark. Tamannalu ima takorloorneqarpoq. Man jo kan skyde ud over havet mod syd. Akornusiigani kujammut ima qulaallugu igeriussisoqarsinnaavoq, aamma eqquinani sermersuaq qulaallugu igeriussisarfissaqqissoqarpoq. Taamaammat Kalaallit Nunaata inissisimanera eqqarsaatigalugu avataarsualiartitsisarfissaqqivippoq. Så det ligger helt ideelt geografisk set. Mittarfissuit sanaartorneqartut naammassippata nunatta nunanit allanit tikikkuminarnerulernissaa aamma ariutsisimaneqanngilaq. Kommunit KommuneKredit atorlugu aningaasanik taarsigassarsiorniarnissamut periarfissaqarnerulernissaat takorloorneqarsinnaasoq Nunatta Kujataani avataarsualiorfittaarnissamik suliniuteqartut qularutiginnginnerarpaat. Vi ser det som en mulighed for at bygge en Rakitsinik igeriussinermik misileraaffissaliorfissaqqissutut isigaarput. Imaluunniit motorinik aallartitsinermik misileraaffiusinnaasumik, rakitsinillu igeriussiffiusinnaasumik avataarsualiartitsisarfissaqqissutut isigalutigu. Ukiuni makkunani Amerikamiut, russit, Kinamiut, Japanimiut, Indiamiullu rakitsit atorlugit qaammataasianik avataarsualiartitsisoqarnerusarpoq. Europami nunat tamakkununnga akunngingajattut Nicolas Christoffersen oqarpoq. Avatangiisit sunnerneqarsinnaanerat taassuma aamma pingaaruteqarnerarpaa. Det er klart, der er støj. Nipitusarsinnaanissaa soorunami sillimaffigaarput, avatangiisinut sunniutaasinnaasunik assersuutigalugu ikummatissamut aamma batteriinut atortunullu atornikunut tunngasunik naliliissaagut. Minnerunngitsumik assersuutigalugu qaartartoqartillugu rakitsilluunniit aseqqukuinik nakkaasoornermi sillimaffissanut tunngasunik. En eksplosion eller nedfaldende raketdele. Kujataani avataarsuanut rakitsinik aallartitsisarfeqalissappat ilinniarluarsimasuinnarnik soorlu avataarsualiartitsisarnermi ingeniøritut ilinniarluarsimasariaqanngitsoq suliniuteqartut isumaqarput. Nunaqavissut sanaartornermi aseqqukunillu assartuinermi sulisorineqarsinnaasut Henrik Christalip qularutiginngilaa. Man har en meget stærk maritim kultur. Imarsiorneq misilittagaqarfigilluarneqarpoq. Sineriammilu piniartut umiatsiaararsortut amerlapput, Taakkua syvmiilit arlallit angalasinnaapput raketsimik nakkarnikumik qaqitsisinnaallutik. Sermersuaq aamma misilittagaqarfigilluarneqarpoq snescooterinik aallertoqarsinnaalluni, tassa Kalaallit Nunaanni periarfissarpassuaqarpoq. Vi tanker en hel masse potentiale i Grønland. Pilersaarut qaammatip tulliani piariissangatinneqarpoq. Vores mål er, at vi har Allagaqaaterput maajip naanerani piariissangatipparput, taannalu kommuni peqatigalugu oqaloqatigiissutigissavarput, taamaalioreeruttalu suliniummi susassaqartut tamarmik tusarniaaffigineqassallutik. Stage 1 landing confirmed. Avataarsuanut raketsinik aallartitsisarfeqalernissamut misissuisoqartoq Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep uppernarsarpaa. Sumili inissisimassanersoq oqaatigineqarsinnaanngilaq. Kommune Kujallermeersulli maajip qaammataalerpat pilersaarusiortut tikillugit paasisassarsiorfigissagaat, Stine Egede oqarpoq. Akissutissarsinatalu piffissaarutilerpugut. Aappariit piumassuserinngisaminnik meerartaarsinnaanngitsut Nuummi aprilimi naapinnerminni taakku nuannaarutiminnik naalliutiminnillu misigisatik ilaminnut oqaluttuaraat. Ukiup 2024 naanissaata tungaanut Naalakkersuisut meerartaarsinnaanngitsut ikiorserneqarnissaannut misiliutitut aningaasaliissuteqarput, tamannali misiliineq sivikigineqarpoq. Meerartaarniarnermi ikiorserneqarneq misigissutsinik assigiinngitsunik misigisaqarfiusarpoq. Akisuvoq, sivisuvoq meerartaarnissarlu qulakkeerneqarsinnaanngilaq. Misigissuserpassuit naalliutillu aqqusaarneqartartut pillugit piumassuserinngisaminnik meerartaarsinnaanngitsut imminnut avitseqatigiiffiginiarlutik sapaatit akunnerata naanerani kingullermi Nuummi naapipput. Eqqartukkagut oqimaapput, kisianni aamma nuannersortaqarpoq. Kisianni aamma annertunerpaartaa isigalugu immaqa oqimaanneruvoq pissutigalugu napparsimaveqarfimmut paasiniaasarsimagaluarluta akineqanngittarnerpassuagut qanoq uumisuutinngulaaramik. Maannguaq Piak 35-nik ukioqartoq aappanilu ukiuni arlalinni meerartaarniarluni ilungersortoq taama oqaluttuarpoq. Taanna meerartaarneq ajuleqqasut Nuummi arfininngormat kingullermik ataatsimiinneranni peqataavoq. Inuitsiviit missaanniittut naapinneranni takkupput, ilaat aappariit ilaallu kisimiillutik takkuttut, tamarmik meerartaarusoqisut. Takkuttoqarluarpoq. Aamma ilimagisimanngikkaluarparput taama sivikitsigisumik nittarsaakkatsigu takkuttussat amerlatigissasut. Misigisimasatik misilittakkatillu naapinnerminni eqqartorpaat EVF-imik ECSI-millu ikiorserneqarsinnaanermut ukiup 2024 naanissaata tungaanut aningaasaliissutinik 3 millioner koruuninik aprilimi nassaartoqarnera naapinnerminni aamma eqqartorpaat. Ikiorserneqartarnerup Danmarkimi pisartup akisoqisup aningaasaliiffigineqarnera Maannguaq Piakkip arnallu allat nuannaarutigigaluarpaat. Qaquguli utaqqisunut allatsissinnaanertik kikkut ikiorserneqarnissamut piumasaqarsinnaanersut qaqugulu ikiorserneqarsinnaanertik paasiniaraluaramikku suli akissutissarsinngillat. 2024 naanissaata tungaanut aningaasaliinerup misiliutaanera aamma nanertisimassutigineqarpoq. Sivikippallaarujussuarpoq, eqqarsaatigalugu qanoq amerlatigisut uattulli utaqqisut, sivikippallaarujussuarpoq aamma eqqarsartaatsitigut ulapinnarpoq. Maannguaq Piak aappanilu ikkussivigitinnikkut ukiut tallimat arfineq-marlullu akornanni meerartaarniarsimapput. Ukiullu ataasiinnaap ingerlanerani reagensglas atorlugu naartulerniarnerup iluatsinnissaa ilimanarpallaanngilaq. Danmarkimi Rigshospitalimi aappariinnut meerartaarsinnaanngitsunut siunnersuutit ilatsersuutillu naapertorlugit ikiorsiinermik ataatsimik aallartitsinermi meerartaarnissamut ilimanaatikippoq. Naartulerniarnissamullu ukiumik ataatsimik periarfissiineq naammannersoq Maannguaq Piak aperigatsinni ima akivoq. Ukioq affaannanngorpoq massakkut ukiup naanissaanut. Ukioq affapajaaginnanngorpoq. Inuit amerlasoorpassuit uattullu utaqqipput. Taamaammat sivikippallaarujussuarpoq. Aamma eqqarsaatigalugu ingammik nalullugu qaqugu neqeroorfigitissanerlunga ulapinnarpoq. Aamma timiga eqqissisimasuussaavoq. Piumassuserinngisamik kinguaassiorsinnaanngitsunut ikiorsiinermut pisariaqartitsineq ukioq manna annertunerussappat aningaasaliissutit saniatigut 5,7 millioner koruuninik atugassanngortitsisoqaqqissinnaasoq aamma aalajangerneqarpoq. Piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsut ukioq mannamut misiliutaasumik ikiorserneqarnissaannut Naalakkersuisut aningaasaleereersullu ikiorsiinissaq Rigshospitalimiit piareersimaffigineqarpoq. Taamaakkaluartoq qaammatini arfineq-pingasuinnarni ikiuinissamut naammanngitsut Rigshospitalimi piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsunik passussisarfiani nakorsaaneq Anja Pindborg oqarpoq. Nunatsinni peqqinnissaqarfiup piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsut qulit ukioq manna aallartinniagai Danmarkimi ikiorserneqarsinnaanissaat piareersimaffigineqarpoq. Naalakkersuisulli misiliutaasumik ukioq manna taamaallaat aningaasaliiffigimmassuk piffissaq eqqarsaatigalugu piviusorsiunngitsoq Danmarkimi Rigshospitalimi nakorsaaneq aamma professori isumaqarpoq. Det skal minimum være et år. Sivikiinnerpaamik aappaagu maajip aallaqqaataata tungaannuusariaqaraluarpoq. Anja Pindborg kalaallit aappariit piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsut ukioq manna Danmarkimukarlutik IVF-imik nakorsarneqartussanut neriuutiginartumillu naartulertussanut tunngatillugu pilersaarusioqataavoq. Naalakkersuisut ikiuinissamut 3 millioner koruuninik immikkoortitsinerata kingorna tamanna periarfissaalerpoq. Naalakkersuisummi misiliutaasumik ukioq mannamuinnaq aningaasaliillutik qaammat kingulleq nalunaarutigaat. Pisariaqartikkatsigu misileeqqaartariaqaratta qanoq ingerlava arlaatigut sunik aporfeqarpa, makkortaa misissorluartariaqaratsigu taamaakkami ukioq manna misileraanertut ingerlaniarparput. Nakorsaanerulli Anja Pindborgip oqarnera naapertorlugu ukioq ataaseq misileraanermut taama ittumut naammanngilaq. De bliver jo ikke bare sådan bum gravide, fordi Arnammi ingerlaannartumik naartulerneq ajorput. Mannissamik peersisoqassaaq, mannissarlu kinguaassaqalersinneqassaaq ikkunneqaqqillunilu. Tamatuma saniatigut arnap aaqqannginnerani tamanna pisussaavoq. Saniatiguttaaq naartunaveersaatit p-pillit sapaatip akunneri pingasut ingerlanneqareersimassapput. Taamaammat malittaqeqqiinissamut piffissamik ukiortaamut naasussamik piffissaliineq isumaqassanngitsoq taassuma erseqqissaatigaa. Fordi det vil tage Passunneqarnerisami aallartinnerannit naartulernissaanut qaammatit marluk ingerlaqqaarsinnaapput. 2 måneder. Piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsut qulit Rigshospitalimi isumaginissaat piareersimaffigineqartoq taamaakkaluartoq pingasut sisamalluunniit naartulernissaat angumerisinnaallugu nakorsaanerup Anja Pindborgip KNR-imut oqaatigaa. Nuummi mittarfiup illorsuartaava takornariarusuttunut tamanut sapaatiummat ammatinneqarmat inuppassuit alakkarteripput. Nuummi mittarfiup tungaanukarluni biilerpassuit inuppassuillu pisuttuartut ippassaq ualikkut imaaginnavipput. Inngamiuna mittarfiup illorsuartassaa ussatigigaat. Alutornaqaaq. Aallariartortussaq tamarmi maluginiarpara ingerlaannaq securitykkut iseqqaartassasut. Pitsaanerorpasippoq aamma internationalinngortussaaneq pissutaalluni. Angisoorujussuaq alutornaqaaq imaat, makkua maskiinaasarujussuit immaqa kuffert ingerlaviit isigalugit nutaarsuit alutornaqaat. Illorsuarmut iseriartornitsinni takornariartut ilaat anisoq naapipparput. Timmisartoqarfissaarsuaq. Ilimagisanni qanoq annerua? Ilimagisanni mikinerulaarpoq. Illorsuup iluanut iseriarutta takuniaasut tulleriiaatiinnaq isaallutillu aniapput. Tamaani akornanni alutorsartumik naapitsivugut. Attaavissuaq taama angitigisumik iserpunga, ila. Nunatsinni imaakkami timmisartoqarfimmi iseraanni narluinnartarami, kisianni una quleriikkami, ila. Taanna tupinnaqutigigaanni quleriusakkami. Pilersaarutit malillugit sapaatit akunneri arfineq-marluk qaangiuppata mittarfiup illorsuartaa aatsaat atulertussaavoq. Sulilu naammassinngikkaluartoq tupinnartorsititsivoq. Qullersuit makkua tupinnaqaat inissisimaneri qullersuit igalaarsuillu nuann. Takuniaasullu ilaat ukiut tamaasa angalajuartarami nikorfavimminiit aallartalernissi qilanaaraa. Kangerlussuaq aqqutigeqqaarnagu toqqaannaq aallartalernissaq erininaqaaq. Aasat tamaasa Danmarkiliartaratta Qilanaarnaqaaq atulernissaa. Atortorissaarutillu makku nutaaliaasut aamma atulernissaat qilanaarineqartunut ilaapput. Massakkut takusinnaallugu isikkussavinik atiartoraa. Taavalu qanoq angitiginersoq, suullu piareersaataanersoq paasillugit tusarluarnartorujussuuvoq tassa piareerluinnalersoq. Angalassamaartilluni aamma aqajaqqersimaarluni iluartarmat illorsuarmi suna nuannernerpaassanersoq Air Greenlandip pisortaa aperaarput. Jamen, jeg tror, det bliver, det Café Kananittoq kaffiutiittoq ilimagaara. Mittarfiup illorsuartaa juunip 17-ianni ammarneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Timmisartorsuarlu siulleq pilersaarutit malillugit imarpik qulaallugu angalareerluni novembarip 28-ani Nuummut missaaq. Illup iluani arsaannermi futsalimi arnat nunanut allanut unammisartut siullerpaamik nunanut allanut unammiartussanngorput. Taamaalillutik arnat 16-it toqqagaasut juunimi Kroatialiartussanngorput. Kalaallit angutit futsalerlutik nunanut allanut unammisartut Kroatiami Futsal Weekimut ilaajuartarput. Maanna arnat nunanut allanut unammisartui pisortatigoortumik unammeqataanngaartussanngorput. Nuannaaqaanga aamma tulluusimaarnaqaaq taamani uteqqinikuulluni toqqagaaqqilluni. Arnat nunanut allanut unammisartut unammiuaarnissaat Futsal Week juunip aqqarnganiit 16-iata tungaanut Kroatiami pissaaq. Pissanganarpoq. Ingammik unammisassagut naapinnissaat. Unammilerutta tassani aallartilerutta. Pissanganarnerpaassooq aamma angusaqarluarusunnaqaaq. Nalunngikkaluarlugu top 10-iittut taakkua pitsaasorujussuussasut kisianni sukataarusunnaqaaq. Arnat nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasuata unammisassatik aamma alapernaareersimavai. Oqassuunga misilittagartoorujorujussuarnut nunanut unammialerpugut. Aatsaat siullerpaamik unammialerluta kalaallit aatsaat arnat iluamik nunanut allanut unammialerput. Taamaakkami sumiinnerlutik naligatsigit oqaasissakka mianersuuppakka takorusupparput maannakkut sumut killinnerluta. Pissanganartorujorujorujussuuvoq. Taamaattorli peqataatitaqaqqaalernertik nuannaarutigaa. Tassa tulluusimaarnartorujorujorujussuuvoq taamatut suliniuteqarnikuulluni KAK siulersuisui suleqatigilluinnaqqissaarlutik taamatut angalanerneq tulluusimaarnaqaaq nuannerlunilu. 2001-imi Ilulissani arsallammanngorama. Manuminaraima 16-inilli ukioqarluni silami arsaannermi nunanut allanut unammisartutut misilittagaqarpoq. Landsholdernerit pingasut ilaaffiginikuuakka taakku. Futsalili siullerpaamik unammissutigissagamigit allaanerussanngatippaa. Suu allaanerussooq una silami Island Gamesimi tassami misigisaqattaareernikuuarput, massakkut aatsaat misigilerparput landskamperluta pissanganassaaq allaanerujussuussaassaaq. Naak unammiuaarnissamut suli piffissaq ungasilaaraluartoq qilanaarisaqarpoq. Dommerit sikkarnissaat unamminissarput aallartittoq. Holditut ataatsimoornissaq. Kalaallit Nunaat sinnerlugu angalanissaq. Kroatiami Futsal Weekimi unammiuaarnissami Kroatia, Finland, Marokko, Italiamiullu peqataassapput. Portugalimiut aqqartartuat Arpau Nuummut aqqusaarmat innuttaasunit alutorineqaqaaq. Tallimanngormallu siuliani soqutiginnittunit alakkarneqarsinnaallunilu iserfigineqarsinnaanngormat inuppassuarnit periarfissaq atorluarneqarpoq. Aqqartartumut iserluni takornariarnissamut akunnerit marluk periarfissiisoqarpoq. Takornariarnissamut utaqqisut ilaat akunneq ataaseq sioqqullugu utaqqilereersimasut naapippagut. Maanilu nikorfasut akunnerit ikinnerpaamik marluk utaqqereersimallutik oqaluttuarput. Aqqartartumiit takornariaqqammersut ilaat naapippagut. Alutornarpoq. Piffikilaaraluartoq kisianni ajunngilaq. Suut takuisiuk? Amukaqqaaraanni sakkuusivik nerisarfillu. Taava sangugaanni sinittarfiit. Tassanngaanniit aquttarfik, aquttarfimmi maskiina taamajuartuuvoq. Vagn Jensen Samuelsen aqqartartumut takornariarsinnaanini assorsuaq nuannaraa. Aammali tattoqissimanerarpoq. Qummukaleruttoq. Ima qummukaleruttoq. Tummarfiseqqaat. Tummartingajakkami. Tattoqinnarmi. Taanna taava uani. Henrik Holm alutorsartunut ilaavoq. Seqqaakka alutorinerpaavara tupiittut sumiittarfiinersut imaattortut. Ja. Maskiinaqarfiat. Immaqa tupiittut takorluukanni qanoq ippat? Tupiittut takorluukanni angineernerunaqaaq. Alutornarpa? Taamami, alutornaqaaq. Mikinerusoriniarlugit. Mikilaaraluarluni, inissakilliornaraluarluni angivoq. Immaqa ipiannginarpa? Ipianngunarpallaanngilaq silaannarissarfeqarami. Igalaaqqanngitsorli, aa. Ja. Ja, igalaaqanngitsoq. Taama eqqumiilaarpoq. Arlaannik nassuiaappaasi? Atortuit qanoq iliuuseqartarnersoq, igalaaqqannginnerminut qanoq isigisaqarnersut, motorummi, elektrikerummi takutitsipput. Qanoq imaat nutaaliaatigiva, imaluunniit ittagava soorlu filmini takusartakkagut ittagasut? Filmitut assigiinngajappat. Aa. Kisianni atortorissaaruteqarnerulaarpoq. Aa. Sonar atorlugit isigisaqarami. Aqqartartumik Issittumi sikup ataani sungiusarnissartik Portugalimiut siornali kissaatigisimagaat kommandørkaptajni Brian Jensen nassuiaavoq. Grunden til, at de gør det, det er faktisk netop for at vise. Naalagaaffeeqqatut kiisalu sorsuutit amerlanngitsut pigigaluarlugit takutikkusussimavaat sumiiffimmi aggerfigisaminninngaanniit pinngortitami allaqqinnaami aamma sulisinnaallutik. Portugalimiit tikeraat kisimik sungiusanngillat. Sakkutuut umiarsuaami Ejner Mikkelsen sungiusarnermi peqataassaaq. Det er som sikkerhedsfartøj, og det Sillimmatitut kiisalu tikeraartutta Issittumilu sakkutooqarfimmut attaveqaataassaaq. Aqqartartumillu suleqateqarsinnaanermut Ejner Mikkelsenimut una periarfissatsialaavoq. Nunatsinnilu aqqartartumik angalasoqarnera Issittumi sakkutooqarfimmit sungiusaatissatut aamma tigulluarneqarpoq. Danskimmi sakkutuui ukiut 20 missaanni aqqartartoqarsimanngitsut Brian Jensen nassuiaavoq. Det er usædvanligt for vores enhed også at få Aqqartartumik suleqateqarnissamut periarfissinneqarneq uagutsinnut immikkuullarissuuvoq, uagutsinnullu pingaaruteqarluni, taamaammat tamatsinnut iluaqutaanissaa pissarsiffiunissaalu neriuutigaara. Sakkutuunngorumaarpa? Naa. Illimmi sakkutuunngorusussavit? Aa, illimmi? Sakkutuunngorusussavit? Aa. Sakkutuunngussavit illit? Naa. Qunugara. Nutaarsiassaatigut allat Radioavisimi tusarnaarneqarsinnaapput aammali Qanoruumi aallakaaterikkagut knr.gl-imi isiginnaarneqaqqissinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.